Джонни Дэн, охи раза. Качка жасап аткан қарасайш, өздерінше бір-бірнәсе тыңдырып аткан сияқты. Алдында маған тисвет, қазір көрсетейін тискен қандай болатынын. Мені Брюс Мырза дайындаған білмейді ғо. Брюс Мырзаға қазір көрсетпесем, қалайынан төбелесетінімді. Қазір үш жерге телефонды ма, видео запис ретінде записке қоп қоямда, теп клеп тастайын. Запис ретінде қос қойдың телефонымды, енді бәрін түсіріп отырады. Так, кеттік енді качоктардың бұтсын шығарады. Качоктар! Бер келіңдер бері! Мазан! Аналар автоват шығар оғылы! Жоқ! Чорттар десе! Төбелесе автоматсыз төбелесі керек қалғы. Насыған. Соншымы дәуілі денелерің бар, бәрің бір-бір автоматтан салапсыңдар. Мәл жақты соңғыз қалды. Әй, тастасай автоматыңды мәсіған. Болды бетті. Денемнің бәрі ауырып кетті ғой аналардың оқтарынан. Бір әне киіп алғаным дұрыс болды. Телефонды алайында тез-тез кетейін. Әйтпесе мұна жаққа полицейскелер келіп қалуы мүмкін. Бәрін қырып кеткен соң ғой. Мықты екен ғой мен негізі. Өзімнен ондайды күткен жоқпын шынымды айтсам. Бәрі качоктардың шашып тастадым ғой, шаштарын қайырдым ғой. Енді бар, Брюс, мырсаға айтып қайтпасам, осылайынан төбелесті мен дұрыс па қалай деп. Әлде олаға ұрсып беру мүмкін, төбелеспе, ондай жерде болмайды деп. Алдында айтып атқан болатын, жайдан жай төбелесе берме деп. Енді жайдан жай төбелескен жоқ қой мен не дегенмен, качоктар өздері тисіп еді ғой алдында. Хей, бәріңіз әлем достар, қалайсыңдар? Сіздермен бірге мен Нұр Channel және де бұл Джоннидің оқиғасы. Әрине достар, мынау сіздердің алдыңғы видеода жазған Джоннидің оқиғасына жазған комментарияларыңыз. Я, достар, қаптатып комментария жазып өтіп сіздер, ең қызықтарын шығардым сіздерге арнайы. Сол себепті, достар, давайте осы видеоға да қаптатып комментария, лайк және де арнаға міндетті түрде подписка жасап қойыңыздар. Сол кезде сіздердің комментарияларыңыз осылайынан қаптатып шығаратын боламын, достар, келесі видеоға. Ал видеоға лайк бастыңыздар деп ойлаймын. Бассаңыздар, видеомызды ары қарай жалғастырамыз. Let's go! Мұна бірәнен тастай салайын, өзі жарамайды, оқ тип-тип тастады ғой. Болды, тастадық. Енді тездетіп бір Брюс Мырзаға қарай бір қайтайық. Жаңа WhatsApp-на жаз жерген болатын. Келе бер, келе бер, деді ғой. Көрек сенің қалайынан төбелесетінді. Деп алдында өз айтып отқан болатын. Там, если че, бір нәрсе болатса, төбелесіп отсаң, видеоға түсіріп ал, көрсет маған ошибкаларыңды айтам, деп. Так, Брюс Мырза негізі өз жерлерде болам деген, киноға түсіп отырым деді ма, бір нәрсе деді ғой. Осы жер ғой мұны киноға түсетін. Көлігімді қайда қойсам болады? Көлігімді мына парковкаға қарай қоя салайын мұны. Тұрады ғой, вот, осы жер тұра берсін. Все, болды, кайфуша. Кеттік енді. Брюс Мырзан іздеп тауып алайық осы жерлерден бір. Ойе, ой, мына машинаны қара. Не деген көлік? Нағызы ретро көлік қой. Қымбат көлік сияқты ғой. Оны қойшы. Маған Брюс Мырзаны табу керек. Брюс Мырза, Брюс Мырза, қайдасыз? Брюс Мырза! Джонни, мен мұндамын! Бері кел! Әнеқті киноға түсіп атқамын ғой! Брюс Мырза, сіз мұндасыз ба? Мен сізге ана өзім төбелесім көрсетейін деген ғой, видеоға түсіріп алдым, Брюс Мырза! Жүрі, Джонни, жүр, ішке қарай кір, сой іште көрсетесін! Все, Брюс Мырза, кіре берейін ба? Бұл не қақ кіре берейін ба? Ойсаға кел! Ау, көрейік кәні! Качоктар дейсің ғой, оны автомат шығарып алған ғой! Молодец, Джонни тепкілеп атсың ғой кәдімгідей!
Эк, красавчик, еш төбелесу керек қой. Эссе болды, көрдім, жақсы. А, Брюс мырза, қалай, мұқ төбелесем ба, бола ма, но сізге соң көрсетейін деген ба? Эй, мұқты, әдем, әдем төбелесесін. Мен киноға түсу атырым, Джонни, кейін келесін ба? Жарай, жарай, давай, кейін келем осы, давайте. Юху, ең басы, Брюс мырза, қуанып қалды қой, әдем төбелесетті қой мені, базаржы, сомнение болған жоқ, Брюс мырза, мақты айтынна. Кеттік, не киноға түсу атыр екен, Брюс мырза? Әйтеуір киноны жыртып атыр ғой. Не істеп атыр аяқта? Ой, Брюс мырза қақ болды аяқта. Қандай төбелессіз киноға түсу атыр ма? Мә, че оса Бэтмен түсіріп атыр ма? Түсінбедің, Брюс мырза талдырып атыр бәрін. Жарайды, кеттік. Қарап тұрсан, қарап тұра бергің келеді ғой, қалай кино түсіретін. Маған да осы киноға түсіп актер болу керек сияқты ғой. Ашыңдаршы. Ашпайсыңдар ма? Кеттім мен онда. Ашпасаңдар, өтіп біте саламын осылайынан. Ирим-дим-дим-дим-дим. На жерде немене бәле болып атыр? Полицейскелер мен бандиттер қырылысып атыр ғо. О май гад! Че осы тайсыш фантас? Масаға мен мынау бандитін полицейскелерді атып кетті ғо? Қашып кетті ана, тоқта, мен оған көмектесуім керек полицейскелерге. Біздің қалада бандиттерге жол жоқ. Деп, мынаны қалайынан тоқтатсам болады екен. Қазір. Алдына шығып тоқтату керек. Қазір көлігіммен тоқтатамын, полицейскелерге көмектесем. Зато маған награждение не беретін шығар, ақша беретін шығар, сен көмектестің ғой бізге деп. Тоқта, түс машинаңнан. Қайда қашып барасың, тоқта деймін. Ой, сайтан ал. Жіберіп алдым ғой. Жарайды, еш нәрсе етпес. Чүт қалып еді, бірақ қыстауға. Хаммермен чүзі серьезный адамдар отыр. Бәрі қарап, чөті маған подозрительно қарап отырмын, мен бандитте олай отқан сияқты ой, Ух, сәл ол бет, стая ғылма. Кет қалды жүз, жет амай манаған. Кет үй жақы қарай бар, екте. Үйде, жатайк, демалайк бүгін дейтін качоктармен төбіліс-төбіліс шаршық бөттім ғой мен. Мұналарың кім тақыды? Качоктар емес па? О май гад! Қазір мен таяқ жейтін сияқтымын қаптап келіпті ғой. Не әбішінер бұл жақта? Өз үйлерің жоқ па? Қайтсаңдар үйлеріңе не болсын жаңа? Не дейді мұны? Джонни деген сен ба? Жаңа біздің бірәшкелер тепкілеп кетіпсің ғой. Ну тепкілегенде иә, бір сондай ситуация болып қалды, но онда қайталанбайтын саған. Ал келіңдер. Сен біздің жынымызға әбден тиіптің. Не болды соншама, Бол жігіттер қайттық. Кет, кет. Саған. Ай-бай. Не өкпетті. О май гад, денемнің бәрі ауырып кетті. Мыналар тұқы дұрыс болмады, маған жабылып кеткені соншама. Басым шайқалып мен саған әжіп, мием айналып кетті, қалай жүрсе отыз. Но не өздері? Менің танкым ұстанғым дұрлап кеткен жоқ па случайына байқаусызда? Көріп қойыншы, танкым ұстанғым тұр екен ең басысы. Басым шайқалып отқан қарыш, вапше жүр алмай жатырмын. Мысығаған, түр айда көрікші, нормалі жүріп тұрма бұл өзі, ішіндегі бір заттар нұрлап кеткен жоқ па случайына. Кеттік отырай кендеші. Нормалі жүріп тұр, ең басысы чотка бәрі істеп тұр. Кеттік кендеші. Так, BMW нормалі ма? Жо, бәрі жақсы, бәрі керемет. Шошып кеттік қой, жабылып кетті, жабыламай, жүрамайды екене качоктар өздерінше. Денелері бар, еші жабылып кетеді. Брюс мырзаға айтуым керек мен бұның бәрінше. Брюс мырза аналары талпа 100 адам кеп жабылып кетті деп айтсам, ош Брюс мырзаның өзде маған көмектесетін шығар деп ойлаймын. Иху,
десең, достар, в общем, Джонниді тепкілеп кетті, өздеріңізде көргендей. Джонни ана жақта бар 5-6 ауын ұрып еді, ана жақта 10, примерно 20 шақты качоктар келді, Джонни наборы тепкілеп кетті. Енді келесі бөлімде Джонни кегін алатын болады міндетті түрде, достар. Сол видеоның кеш шыққан қалайтын болсаңыздар, давайте осы видеоға көп лайк басып, арнаға подписка жасап кетіңіздер міндетті түрде. Сол кезде келесі бөлімін кеш шығаратын боламын. Ал бүгіндікке біздің видеомыз соңына жетті, достар. Давайте келесі кездескенше сау саламат болыңыздар. Пока-пока! Oh, no. Anxiety creeps up on me. Is this how it's supposed to feel? Tell me when it's over, I got someplace that I gotta be. It won't leave. My friends, hey, get out of your comfort zone. It's a blessing in disguise.